Айдар? Оу! Күн шықты! Алтай! Тасында! Алтасында! Тасымдан? Жоқ тас! Не? Қалай жоқ! Арай алды! Мәә! Тәні тасын! Білмеу! Мә, қайда қойдым? Айдар, ақымақ десей! Бол тез қайтар мені орныма! Жоқ, ойнап жатырмын, жыламыш, әле. Міне, тас міне. Ой, Айдар! Ақымақ оңбаған десе, тез үлкетенді мені. Үлкейін көрсетем мен саған. Бол, бол. Тез болсай, уақытты жоғалтпай. Дос болған әнді қой біз. Балар, еп қатты шулап жатсыңдар. Әле? Сен әле емессің бе? Иә, сәлеметсіз бе? Сәлеметсің. Қашан келдің? Ол жаңа сіздер жа сыртқа шығып кеткен кезде келген. Бала, мен дүкенге бардым да келдім ғой. Ешкімді көрмедім. Жоқ. Байқамай қалған шығарсыз, мен де сізді көрмедім. Иә. Жарайды, балам. Достарымның қатары көбейін деп той. Иә. Жақсы. Шуламаңдар, жарай ма? Қайтсенді түбіне жетемін. Бүгінгі осы жетер.